Можга карысь тыметын люкмесэз дасяло но сузяло. Татын крещение гинэ ӧвӧл, котькуд нунал вуын уясьёсты адӟыны луэ. Нунал но уй куспын йӧ ог 10 сантиметрозь кынмыса вуттэ. Тыметэз йӧпырыослэсь тазатэм бере, дыр вуэ зымыны. Наталья Геметиева ньыль ар ини можъёслэн огазеяськоназы пыриське. Нылкышно моржевание спортъя чемпион луэ. Эшъёсыныз Россиысь ӵошатсконъёсы пырисько. Огполаз 25 метръем люкмесын час ӵоже уязы, рекорд пуктӥзы. Нылкышно шуэ, кезьыт вуэ пырисьёс ӵем уг висё, висё ке но, вакчи дыр куспын йӧнало. Чувствую, у меня на работе очень плохо, температура до 39 поднялась. Позвонила вот своим друзьям и позвала их на пруд. Мы приехали. Я три раза сходила, окунулась в прорубь, температура нормализовалась. Это действительно было так, что холодная вода, она лечит. И мы это убедились не раз. Можга карын тол куазен пыласькисьёс ог 20 пала. Котькуд выль эшсэс татын сюлмысь пумитало. Зыми первой, и собере кыкетӥяз кышкай, конечно, это, и собере кыкетӥяз уже круг, пичияк гинэ круг лэсьтӥ ас котыртӥ, собере дальше больше, шуом. Мылкыдды кыӵе вообще, мар сётэ? Туж умой, туж умой. Прямо настроением ӝутскемын. Мылкыд туж умой, таӵе чебер природае потӥськод, а. Соос татчы вуозы инэксэз пылатон нуналэ но, Инмарлэсь тазалык курыса вӧсям вуэн пыласькозы. Угось крещение уе дунне вылысь вань ву вӧсь кылъёсын чылкытатэмын луэ. Быдэс дуннеысь музъем улын но, воздухын но мар ву капляос вань, музъем вылын но, посудаосын но, кудӥз ке чылкыт, юоно кадь нормальной чылкыт ву, ваньмыз освящаться кариське со нуналэ, со уе. Раз сыӵе святой нуналэ, сыӵе святой освящённый вуэ пыриськод бере, кыӵе ке но пичи оскон кулэ. И лыптылыса ӧвӧл, а оскыса, шумпотыса, кирос поныса. Чыртыен, конечно, обязательно киросэз мед луоз. Нош кин кезьыт вуэ пырыны кышка яке тазалыкеныз уг пӧрмы, дун-чылкыт вулэсь кужымзэ басьтыны луэ юыса но ымнырез пылатыса. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. И сюда ещё. И ножки. Подольше подержи просто.